Коронавирус чирӗ алхаснипе 65 ҫултан аслӑрах ҫынсене килтен сахалрах тухма сӗннӗ. Вӗсен чирлес хӑрушлӑх ыттисенчен чылай пысӑкрах иккен. Апат-ҫимӗҫ е эмел туянмалла пулсассӑн волонтерсем илсе ҫитерме хатӗр. Чӑваш Енре мур вӑхӑтӗнче ватӑ ҫынсене пулӑшакансене хатӗрлеҫҫӗ. Перед тем, как попасть в эту команду, вы все зарегистрировались на сайте добро.ру. Всем большое спасибо, большое спасибо, что откликнулись. Волонтерсене «Эпир пӗрле» проектӑн регионти штабӗнче хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – апат-ҫимӗҫпе тата эмелпе тивӗҫтересси. Хастарсене ватӑ ҫынсемпе мӗнле калаҫмаллине, мӗнле хутшӑнмаллине вӗрентеҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли кунта – хамӑра тата ытти ҫынсене сыхласси. Если антисептик, то делаем, если пшиками, то 6-8 пшиков. Все микробы скапливаются у нас вот здесь. Важно очень жестко вот здесь пройтись не менее 3 раз. Соответственно, то же самое повторяем на другой руке. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – улталакансен серепинчен хӳтӗленесси. Ҫак вӑхӑтра вӗсен хисепӗ ӳсме пултарать. Кашни волонтер ҫинче хӑйӗнпе паллаштаракан хут пулӗ. Унта пулӑшаканӑн хушамачӗ, ячӗ тата штабӑн телефон номерӗ пулӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен пӗрле паспорт та пулӗ. Кунта пухӑннисем пурте чун туртнипе килнӗ. Эпӗ волонтеры медики организацинче пӗрремӗш ҫул мар хутшӑнатӑп. Эпӗ шутлатӑп, манӑн пулӑшу питӗ кирлӗ пулать ватӑ ҫынсене. Уншӑн эпӗ кунта килтӗм. Пулӑшу ыйтма Раҫҫейри халӑх фрончӗн хӗрӳ линийӗн номерӗпе шӑнкӑравламалла: 8 800 234 11. Ҫавӑн пекех «Эпир пӗрле» сайтра та пулӑшу ыйтма пулать. Ыйтусене пурне те регионти волонтер штабӗнче пӑхса тухса татса парӗҫ. Паянхи куна Чӑваш Енре 42 ҫын ватӑсене пулӑшма хатӗр. Вӗсенчен чылайӑшӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.